Meunyoe ureueng inong tanyoe ureueng kaya, gobnyan siuroe sigoe na gak mé, pajoh somai lima geuh budé, tanyoe payah ba. Meunyoe hana taba lagèe meu'ah gobnyan. Meunyoe geutuntut nyoe, tanyoe wajéb bayeue, karena nyan nafakah wajéb. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Abiya, lôn keuneuk tanyong, ot na tanggong jaweueb nafakah lahé bagi lakoe? Jok breueh, jok eungkôt, jok asam, jok sira, jok suwa. Nyang hana bu-lembu. Ét na huköm nafakah lahé lakoe, dari lakoe keu ureueng inong. Dum na keubutuhan ureueng inong. Ureueng inong. Meunyoe ureueng inong tanyoe ureueng kaya, gobnyan siuroe sigoe na gak mé, pajoh somai lima geuh budé, tanyoe payah ba. Meunyoe hana taba lagèe meu'ah gobnyan. Meunyoe geutuntut nyoe, tanyoe wajéb bayeue, karena nyan nafakah wajéb. Nafakah wajéb lakoe keupada peurumoh nyan hana glah, keucuali geupeuglah lé peurumoh. Na keujeuet tanyoe ureueng agam, beda lé peurumoh, jadi ta-utang lé gobnyan. Nyan meunyoe geutuntut uroe kiamat, payah tamu'ue lom idéh. Hana ngon tabayeue breueh geuh. Dai droe cupo, bèk teuka peugah meunoe kambong, nyan meunyoe teuka di neukheun meunan kapo keu lakoe, icre ni malam nyoe, bèk na woe rumoh droeneuh. Tameuceut-ceut lah, bèk gadoh tameudawa, ha? Na faham macam-macam sapo. Wallahu a'lam.